Al-mukhtaru utai kang den pilih minha sangking ihtimalat sab'ah, minha sangking ihtimalat sab'ah iku ngauduhu baline dhamir alal ma'ani ing atase pira-pira makna al-mustahdzarati kang den tekaaken apa al-ma'ani nang di zihnan ing dalem ati. Kesiniku kaitannya kali pangandikane Nazim yang mengatakan wahadhihi urjuzatun laqabtuha jawharatat tauhidi qad hadzabtuha, bahwa ini ada kaitan kali keterangan di ini bahwa ilmu akidah dan ilmu aqaid itu keyakinannya berangkat atau disusun dari hasil pemahaman terhadap dalil dan bagaimana cara menganalisis suatu dalil itu yang akan menghasilkan suatu akidah atau pemahaman. Jika manhaj atau metode yang digunakan dalam memahami dalil itu berbeda, maka keyakinan yang timbul juga berbeda. Ini yang menyebabkan perbedaan kita dengan orang-orang non ahlu sunnah, bahwa tiang-tiang ahlu sunnah niku menggunakan dalil akli dan menggunakan dalil nakli. Akal bagi tiang ahlu sunnah niku merupakan syahid, saksi terhadap kebenaran dalil nakli. Makanya baline dhamir itu pun menjadi bagian dari cara kita untuk membangun akidah. Contohnya nopo, tiang zikir niku wonten problem ketika tiang niku bertanya, apakah zikir sing nganggu hu mawon niku dhamirnya balik dan sinten? Hu Allah misalnya. Allah Allahu wallah. Iwan menawi kita ningali banyak ceramah di YouTube misalkan, itu banyak kontroversi, tapi ngaten sebenarnya ini tinggal kembali kepada maslak, kepada cara dalam memahami dalil. Kanten pangandika qul huwallahu ahad niku bagaimana memahaminya, dhamir di lafaz huwallah itu nek dipahami secara zahirnya, dhamiripun lafaz hu teng lafaz Allah niku balik dateng dhamir sa'an. Jadi nek cara dimaknani kul ngucap sapa sira Muhammad huwa utawi kelakuan, nek niku secara zahir. Tegese nek niku dimaknani sebagai dhamir sa'an, berarti tujuan atau maksud yang dituju adalah ma ba'da dhamir, ingin memberi penegasan kepada menungso untuk memahami lafaz setelah dhamir huwa tadi. Nopo dhamir lafaz setelah dhamir huwa niku rupane lafaz Allahu ahad. Nah, permasalahan kemudian bagi tiang tasawuf, tiang-tiang thariqah itu tidak memuaskan. Makanya muncul adanya maslak sing sifate niku hasil dari dzuk, hasil dari penghayatan terhadap makrifati maring Gusti Allah. Tadi wonten keterangan niku teng kitabipun Imam Al-Fakhrul Razi tafsiri Mafatihul Ghaib, Ibnu Arafah wonten tafsirnya Ibnu Arafah, dan Ibnu Asyur wonten tafsir At-Tahrir wa Tanwir. Niku ngendikaken ngaten, bagi wong-wong sing makrifate niku sempurna, tamamul makrifat niku sing ditingali niku namung Gusti Allah. Yang duruna haqaiqal asya'i min haitsu hiya, dia melihat sesuatu itu dari substansinya. Tegese
bagi wong sing makrifate sempurna niku sing ditingali namung sing wujud. Yang wujud itu hanya Allah. Yang wujud hanya Allah. Ono dene makhluk sing kategori niku mungkinan bisa ada atau tidak bisa atau bisa nggak ada niku ing dalem peningali wong sing makrifate sampurna niku boten wujud. Nah, keranten wong sing makrifate sempurna niku sing diningali namung Gusti Allah, maka dhamire niku cukup teng hu mawon. Jadi nek zikir niku hu ini kan jadi perdebatan nih antara Gus Bahak kali sinten Ustadz Adi Hidayat. Tapi niku niki kula memberi penegasan sebenarnya itu ada keterangannya teng tafsirnya Imam Fakhrul Razi, wonten tafsiripun Imam Ibnu Arafah, dan tafsir Imam Ibnu Asyur yang mengatakan seperti itu. Makom yang pertama makom wong sing tamamul ma'rifat, sing sempurna ma'rifati niku cukup menggunakan hu. Kalau niku pun cukup bagi mereka. Hu niku marjae tengah atine niku pun mesti Gusti Allah. Mboten nyebut Allah niku hune pun balik Gusti Allah. Hune niku pun Gusti Allah terus. Karena memang pembawaannya orang itu sing ditingali adalah Gusti Allah. Ono dene makhluk boten ditingali. Nah, kemudian bagi wong sing makomnya itu muktasidin, makom sing sedengan, sing nggih makrifat kaya dhewe niku nggih pun makrifat jane. Tapi boten sempurna. Dhewe niku pun makrifat ning boten sampurna. Bukti kita makrifat nggih kita iman kali Gusti Allah bil istiqomah. Mboten ragu nggih, mboten ragu niku pun tanda kita niku makrifat ning dereng sempurna. Krana makrifat kita maring Gusti Allah dereng sempurna, maka ketika kita melihat Gusti Allah niku makhluk mesti katut. Makhluk mesti katut. Bahkan kadangkala Gusti Allah ketutup karo makhluk. Nah, ini kan problem karena kita itu melihat Gusti Allah, bahkan terkadang Allah niku ketutup, terhijab dengan makhluk, maka hu saja nggak cukup. Bagaimana kemudian? Maka ditambahi huwallah, wonten lafaz ismu zat Allah niku. Bu bagi makom nopo sing makrifat ning makrifate dereng sempurna. Niku huwallah atau Allah. Nah niku mboten ngangge hu. Tegesipun supados hadir Allah niku. Karena nek mboten dihadirkan bagi wong-wong sing memang ketutup kali makhluk nggih Gusti Allah mboten hudur, mboten hadir. Nah, makom sing perlu wonten ahade yen kul huwallahu ahad. Nek ahad niku makome wong sing imane niku sesat, imane niku boten pas. Tegese kaya dene wong Islam sing nyerupakaken Gusti Allah kalih makhluk. Misale wonten wong percaya kalih Gusti Allah ning dalam pemahaman tiyang niku Gusti Allah niku diserupakaken kaya dene makhluk. Utawa bagi wong sing non muslim sing memahami wontene pangeran ning boten ahad. Misale Trinitas. Nah niku butuh ahad. Dikul huwallahu ahad niku rangkaiane nanti. Rangkaiane nek huwane mawon niku kanggo wong sing makrifate sempurna. Sah boten sah niku zikire. Sah. Dan sing huwallahu wonten ismul zati Allah niku kangge wong sing makrifat ning makrifate dereng sampurna. Nek huwallahu ahad wonten ahadipun niku kanggo wong sing duweni atikat salah dhateng Gusti Allah. Nah, artosipun menawi wonten ahad niku berarti kudune
dalam keyakinane wong niku Allahu ahad fi dzat. Allah niku zat ingkang suwiji ing dalem zatipun sing boten wonten serupane ing dalem makhluk. Sehingga natijahnya, kesimpulan dari ahadnya itu Allah niku nggih bukan jisim. Niku ngati-ngati. Allah itu bukan jisim. Kita niku seringkali didoktrin nggih boten sadar oleh orang-orang Wahabi melalui media sosialnya. Allah itu kita disuruh untuk memahami bahwa Allah itu jisim. Kalau sampai kita kepancing Allah niku jisim niku pun kafir jasnya niku. Pun kufur. Karena jelas kalau mengatakan Allah niku jisim niku kita boten yakin kali laisa kamisli syai. Proses dengan jisim niku kan benda. Jisim. Kalau kita niku jisim. Karena saya itu jisim maka saya tahayus menempa. Maksudnya ngata. Nek diarani jisim niku nanti dia akan berkaitan dengan hukum-hukum kejisiman. Hukum kejisiman nopo mempunyai a'rad, sifat-sifat sing kaitannya kali jisim, diliputi oleh jihad, oleh nopo arah. Jisim kan mesti kados niku. Di bawah, di kanan, di kiri, di atas, di bawah. Karena tidak mungkin jisim itu tidak menempa. Mungkin itu hanya dari segi jihad, belum dari segi sifat. Jisim itu ya bisa ireng, bisa putih, bisa panjang, bisa pendek. Nah, hukum-hukum niku sedaya mustahil bagi Allah. Maka Allahu ahad niku, ahadnya niku mempertegas kali pangandika laisa kamislihi syai'. Jadi kalau wangsuli bahwa niki penting untuk memahami zomir. Zomir ning mboten sembarang memahami zomir niku. Zomir bagi kita wong sing bertauhid niku baleki marjiknya niku kaitane kali akidah. Dan bagi wong sing pun sempurna makrifate zomir niku nggih pun cukup. Hu niku. Lafadz hu niku nek ditulis niku hak kali napa? Wawu. Wallahu. Hak kali wawu. Lah hak kali wawu niku sing asal niku hak jane. Yang asli itu adalah huruf haknya. Lah huruf wawunya itu tambahan. Karena wawunya itu tambahan, maka ketika lafadz huwa niku marjiknya itu tasniyah, dia berubah menjadi huma. Nek menjadi huma, wawunya hilang. Kalau marjiknya itu jamak, dia menjadi hum, wawunya hilang. Jadi yang tetap hanya lafadz huruf nopo ha. Jadi wong dikirim yo hu ini ben kula niku ningali kitab napa teng Syamsul Ma'arif atau teng Mambak Usul Hikmah niku nek gawe rajah niku gawe rajah niku nggih huruf hak gawe rajah. Karena memang selalu niku pun asli. Wawu niku tambah. Nah niku nggih. Niku keterangannya ngaten. Niku mboten ngarang niku wonten dasar ngibaratnya di kitabnya Imam Fakhrul Razi Mafatihul Ghaib, kitabipun Ibnu Arafah lan Ibnu Ashur. Ini penting kados niki kerandan wau problem masalah dalam memahami akidah. Niku mboten remeh, niku mboten remeh. Sangat menentukan bagaimana keselamatan akidah. Karena dari 73 golongan sing diingi diterangkan sataftariqu ummati ala salasin wa sab'ina firqatan. Umat Kanjeng Nabi niku bakale terpecah menjadi 73 golongan. Wahidatun najiyah, yang selamat niku namung setunggal inggih punika ma'ana alaihi wa ashabi, golongan ahlus sunnah wal jamaah.
nengerine pun golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah niku dalam memahami akidah niku pasti pun pasti Ahlus Sunnah niku menggunakan dalil nakli lan dalil akli. Betul mungkin betul. Nah, kalau kemudian hanya menggunakan dalil nakli saja, niku nggih kaya wong Wahabi mangke. Artinya akal niku tidak boleh intervensi terhadap dalam memahami suatu ayat, meskipun kesimpulan dalam pemahaman itu bertentangan dengan sifat kamalipun Gusti Allah. Contohnya nopo contohnya, misalnya Ar-Rahmanu ala Arsistawa. Contohnya nggak ada. Gusti Allah niku duweni sifat iradah, kan ada. Allah niku iradah lan kudrah. Tetapi bagi ahlu sunnah ini penting sekali. Bagi ahlu sunnah, iradah lan kudrahnya Allah itu tidak ta'aluk, tidak berhubungan dengan perkara sing mustahil lan perkara sing wajib secara akal. Ini kalau maksudi bagi dia ahlu sunnah, iradahnya Allah, kekarepane Gusti Allah lan kudrahnya Gusti Allah itu tidak ta'aluk, tidak berkaitan dengan perkara sing mustahil lan perkara sing wajib. Betul. Jadi iradah lan kudrahnya Gusti Allah niku hanya berkaitan dengan perkara sing mungkinat, yang bisa ada bisa enggak ada. Artinya ahlu sunnah memahami innallaha ala kulli syai'in qadir niku syai' niku maksudnya syai'in mungkinin, perkara sing bisa ada bisa enggak. Kalau contoh agak ada. Kenapa ini penting? Nek iradai Gusti Allah mangke ta'aluk dengan perkara sing mustahil niku rusak akidah. Allah niku mustahil nek Allah niku dibuju. Nggih lho. Allah niku mustahil nek Allah niku mati. Nah kemudian kalau iradahnya Gusti Allah itu tidak dibatasi dengan perkara sing mungkinat, kan mungkin iradai Gusti Allah balik nang Allah dewi. Paham betul maksudnya? Artinya pertanyaannya ngaten, apakah Allah niku bisa beriradah dan kudrah untuk membunuh dia sendiri, mateni dia dewi? Kan betul mungkin. Keranten Allah niku zat sing wajibul wujud. Artinya kalau Allah niku zat sing wajib adanya, maka kudrah dan iradah Gusti Allah boten hubungan karo dhek dhewe. Misale kun fayakun Gusti Allah mengke nggo napa nakdiraken perkara sing mustahil menurut akal. Misale untuk menafikan zatnya sendiri niku pun mustahil. Niku kira paham betul niku maksudnya. Ini yang kalau wangsuli contohnya. Allah niku mustahil nek mati kan ngaten nggih. Mustahil mati. Nek makhluk niku pasti mati. Wong nek kait jenenge makhluk niku berarti kan perkara sing mungkin. Makhluk niku secara akal enggak wajib ada. Enggak wajib ada. Kita ada atau enggak ada niku mboten wajib. Boleh ada dan boleh tidak ada. Mongkane diarani cara teng ilmu tauhid kita itu disebut dengan al-mungkin. Bisa ada, bisa enggak ada. Lah nek Gusti Allah niku zat sing diarani wajibul wujud. Zat sing wajib ada. Maka iradah lan kudrah Gusti Allah niku mboten hubungan kalih zati Gusti Allah dhewe. Nek dhewe mati sing ngirodai, sing ngudrahi niku sinten? Ya iradah lan kudrahe Allah. Karena mati bagi kita itu mungkin. Tapi nek bagi Gusti Allah mboten hubungan iradah lan kudrahe Gusti Allah. Kemudian nek mboten seperti niku nggih rusak akidah.
Lah anehnya orang Wahabi itu tidak membatasi niku dengan niki penting nih. Anehnya orang Wahabi itu tidak membatasi iradah lan kudrohe Gusti Allah hanya bagi makhluk. Nah, bagaimana menurut orang Wahabi? Menurut orang Wahabi iradah lan kudrohe Gusti Allah hubungan karo Gusti Allah dhewe. Maka ketika memahami Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, argumentasi ini tiang Wahabi ngaten. Para Wahabi nek Gusti Allah niku ngersakaken Allah niku lungguh di ida arada ayastawiya ala janahi ba'udatin faqadahu. Ini cara Wahabi ada. Ini Ibnu Taimiyah ya. Ibu pangandikan ucapannya Ibnu Taimiyah. Jika Allah itu mengendaki Allah itu duduk di sayap nyamuk, ya iso. Niku jarine wong Wahabi. Niku cara dhewe kan sesat niku. Ya enggak, karena enggak mungkin Allah niku lungguh nang suwiwine nyamuk. Niku jane dhek kok ngopo duweni argumentasi seperti itu karena untuk menguatkan keyakinan dia tentang masalah istiwa Gusti Allah teng aras niku istiwa secara zat. Nek kita memahami istiwanya Gusti Allah teng aras niku kan boten istiwa dalam pengertian duduk. Krana lungguh niku penggawe makhluk. Nggih, lungguh niku penggawean makhluk. Lah nek kemudian Allah lungguh, ya berarti nyerupani makhluk. Nyerupani makhluk. Nah, untuk mempertahankan itu secara mati-matian, orang Wahabi niku gue gawe dalil niku. Jangankan lungguh teng arasen gedine kaya ngono. Wong Allah niku lungguh nang swiwine nyamuk wae iso kok. Jadi wong Wahabi ngaten untuk menguatkan keyakinannya bahwa Allah itu duduk di atas arsy. Nah kan sesat. Karena mengaitkan apa iradah lan kudrohe Gusti Allah kali perkara sing mustahil. Mustahil. Ya mustahil nang Gusti Allah nirupani makhluk. Mustahil nang Gusti Allah nirupani makhluk. Ngono ora dibatasi ngono Gusti Allah bojo munggo. Artinya kemudian kita mengekat bahwa kudroh dan iradah Gusti Allah hanya berkaitan kali makhluk. Mboten perkara sing sifate niku napa zat sing wajib dateng Gusti Allah piyambak. Atau perkara sing mustahil bagi Allah. Niku penting ada supaya kita niku napa dalam berakidah niku jelas wonten unsur tanzih membersihkan Gusti Allah kanthi total krana laisa kamislihi syai bagi tiang ahlu sunnah niku total habis bersih mboten enten titik pun. Ini beda dengan pahaman orang-orang Wahabi yang mengatakan laisa kamislihi syai' tidak habis. Jadi ada qadrun mustarak, ada kadar persamaan antara Allah dengan makhluk. Nah, ini yang membedakan. Maka jenengan ampun heran konsistensinya orang Wahabi ini luar biasa. Bahwa Allah itu dulu di aras, ya duduk dengan zat. Bahwa Allah itu punya kaki, ya mereka mengatakan Allah niku punya kaki, punya dalaman. Manggone sikile Gusti Allah niku manggone teng kursine. Wasi'akul kursi niku diarani tempat di mana Allah meletakkan dua kakinya. Nek Jawa kita salah mboten niku, salah. Ya salah niku. Ini penting supaya karena orang Wahabi niku tapi sayang yang tahu seperti ini niku wong-wong sing sering baca kitab-kitabnya orang Wahabi. Kiai sing ora tek gelem maca kitab Wahabi mboten ngerti. Nah,
ceramahnya orang Wahabi itu manis, tapi akidahnya niku luar biasa. Seperti ini gunanya. Kulo gadah banyak sekali kitab-kitab orang Wahabi niku, mang kulo koleksi kitabnya itu untuk mengetahui pendapat-pendapat yang nanti supaya kita terhindar. Salah satu contoh ini. Bismillahirrahmanirrahim. Summa in qulna inna zihna yaqumu bihil mufassalu fal amru zahirun. Summa in qulna nuli lamun ngucap sapa ingsun inna zihna temen seduhne ati iku yaqumu jumeneng bihi kelawan azihan kelawan ati apa al mufassalu perkara kang den perinci-perinci. Fala amru mongko utawi perkara iku zahirun pertelo. Fala amru mongko utawi perkara iku zahirun pertelo. Ati, maksudnya ati menungso niku wonten keterangane ngaten. Kaitane dalih Allahu Ahad. Di anggota badan menungso sing sifate siji niku luwih mulya. Anggota badan menungso sing sifate setunggal niku luwih mulya tinimbang anggota badan sing kalih atau sing majmuk. Karena niku wonten rangkaian kalih ahad di Gusti Allah sebagai gambaran. Nah, contoh anggota badan sing setunggal niku napa ati. Ati niku setunggal. Maka ati niku paling mulya. Karena napa? Ati niku al-qalbu mahalul iman. Ati niku panggenanipun iman. Pahalu sujud niku wis tunggal mahalu sujud bathuk misale. Jebah. Nek bathuk. Niki setunggal nek mung di bathuk loro ya aneh. Niki luwih utama niki bathuk niki. Karena niki panggenan sujud. Irung setunggal. Pokoke anggota badan sing setunggal niku luwih mulya. Karena menungso niku nek orang duwe tangan urip. Tangan niku kan loro. Sikil loro, kuping loro, mripat loro. Akeh wong ora duwe mripat urip. Akeh wong ora duwe kuping urip, ora duwe tangan urip. Ning ora duwe ati ya mati wong niku. Atine cepot, jantunge ilang. Bathuke ilang ya mati. Bathuk niku nek remuk. Ora duwe irung ya mati wong ora sambekan. Tapi nek kuping ilang siji sik urip. Atau ora duwe kuping kalih wae. Makane anggota badan manungsa krana supaya nuduhaken bilih sifat ahad niku luwih bagus. Allah niku nyiptakaken anggota badan sing setunggal niku luwih mulya tinimbang anggota badan sing kalih atau sing jamak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in qulna lan namun ngucap sapa ingsun innahu temen setuhune kelakuan iku layakumu ora jumeneng bihi kelawan azihan ati opo al mufassalu perkara kang den berinci. Fal kalamu mongko utai kalam iku ngalahat fi mudhafin ing atase buang mudhaf wahidin kang siji. Mufassali hadhihi tegese lafat mufassali hadhihi. Ingkulna lamun ngucap sapa ingsun inna asma al kutubi temen setuhune pira-pira arane kitab. Iku min qabili alami syahsi saking warnane ngalami suwiji-wiji. Wa ma ingkulna anapun lamun ngucap sapa kita innaha temen setuhune asmaul kutub iku min qabili alamil jinsi saking warna arane jenis. Fal kalamu mongko dai kalam iku ala hadfi mudhofaini ngatasi buang mudhof loro ai mufassali nawa'i hadhihi
Enten mufassal, enten nau sing niku dua-duanya dadi mudhof. Niki nek mboten paham nahwu ya agak bingung. Karena ini kan kaitannya kali pangandika hadhihi urjuzatun laqabtuha. Jadi hadhihi ini kan isim isyarah. Cara ilmu nahwu niku isim isyarah. Isim isyarah niku duweni benda yang diisyarahi atau namanya musyarah ilaih. Musyarah ilaih. Nah, musyarah ilaih yang diisyarahi itu bisa mahsus dan bisa mujarrad. Mahsus artinya benda yang diisyarahi itu bisa terlihat, tetapi bisa pula benda yang diisyarahi itu tidak terlihat, namanya mujarrad. Nah, kalau bentuknya itu alfaz, bentuknya itu kitab, niku berarti suatu yang diisyarahi yang terlihat. Tapi kalau bentuknya itu gagasan, makna, pemikiran, berarti yang diisyarahi itu adalah suatu yang ma'ani, berupa konsep, makna yang tidak terlihat. Nah, bagaimana kaitannya dengan nopo niku pembahasan ilmu tauhid? Bahwa niku akidah niku kita kan cara ken Gusti Allah awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqomah. Agama apapun lah, agama apapun niku pasti wonten anjuran untuk bertafakur sesuai dengan kaidah tauhid dalam agama itu. Demikian pula agama Islam. Nah, beristiqomah kita, sarananya untuk yakin kita itu bisa menggunakan dalil-dalil sing sifatnya tekstual, ayat-ayat Gusti Allah. Atawi nggih napa perkawis sing mboten berupa lafaz, akhwal, tingkah, keadaan atau ayat-ayat kauniyah niku bukan berupa lafaz. Tetapi ketika itu berkaitan dengan lafaz, berkaitan dengan teks niku, maka untuk bisa memahami suatu teks niku luwih mengerikan nggih dibandingkan dengan ayatnya Gusti Allah yang paling bahaya niku nggih teks. Keblusure menungso itu gara-gara teks, gara-gara dalil, bukan gara-gara ayat kauniyah. Nah, kalau kita melihat matahari, ya sudah matahari seperti itulah dari awal sampai akhir. Penyimpulannya ya seperti itu. Tapi kalau sudah larinya ke teks, kemudian memahami teksnya itu dengan cara yang salah, ya wis keblusuk. Jadi karena sudah terkait contoh yang ada ini kalau sanjangan, kenapa orang Wahabi itu mengatakan bapak ibunya Kanjeng Nabi niku masuk neraka, padahal dia niku wong Islam. Niku gara-gara teknik, gara-gara teknik hadis yang berbunyi inna abi wa abaka finnar, bapakku lan bapakmu masuk neraka. Udah ini digumi kenceng. Nah, logikanya dek ini jadi wong Islam wudu, ya wong Islam dek. Kita mengatakan mereka orang Islam, tapi kok tega ngomong ngono kuwi? Ya dek ora peduli nyakiti Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena terlalu kenceng nyekel teks, sehingga pemahamannya menjadi buta. Walaupun Nabi ini disakiti,
Itu bahayanya seperti ini. Maka wangsul cara memahami itu harus komplit. Dan ini orang iso memahami secara komplit, ya ikutlah ulama yang pemahamannya mutabakhir, ilmu sing negara. Ya sudah, itu saja. Jadi contoh dalam masalah bapak ibunya Kanjeng Nabi ini pun kalangan seluruh ulama ahlu sunnah itu sepakat. Ahlu sunnah mengatakan bahwa bapak ibu Kanjeng Nabi manggon nang surga. Lha apa nang dalile nggih dan tidak menggunakan hadis inna abi wa abaka finnar. Jangan pakai hadis itu. Hadis itu bermasalah sanadnya. Kalau mau pakai hadis, pakailah hadis yang dari Bukhari, jangan pakai hadis Imam Muslim itu. Karena ada Hamad bin Salamah, ada Sabit di situ. Hamad bin Salamah yang keterangannya itu masuk kategori rawi sing meriwayatkan hadis-hadis dhaif. Makanya apa yang ayat yang digunakan ayat wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Masa ya belum berpindah ke ayat itu? Kalau menggunakan ayat wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula, harusnya dia nggak berpahaman bahwa bapak ibunya Kanjeng Nabi itu neraka. Ayatnya jelas, kami tidak menyiksa suatu kaum kecuali kami mengutus rasul. Sementara rasul yang mau diutus bapak anak dewi ya belum ada. Artinya bapak ibunya Kanjeng Nabi niku kategori termasuk golongan ahlul fatrah. Pun ini selamat. Kenapa harus memaksakan keyakinan bapak ibunya Kanjeng Nabi? Itu satu contoh mawon niku. Satu contoh mawon. Terus masalah maulid Nabi niku haram. Jadi kan saya ngaten. Kita bermaulid apa dalilnya? Yang jenengan jauh, kuwi mbahne jauh. Dalilnya ora maulid. Nabi itu enggak merayakan orang kumpul bareng maulidan, sahabat enggak ada. Tapi ya terus karena begini kemudian mereka mengatakan karena Nabi tidak melakukan ulang tahun, tidak bermaulid, sahabat tidak bermaulid, maka maulid haram. Kesimpulannya seperti itu. Karena Nabi tidak bermaulid, sahabat tidak maulid Nabi, maka maulid Nabi hukumnya haram. Dan itu kan salah itu. Dalil nopo ini, dalil ini sudah sepakati ulama. Tarkun Nabi fi'lan laisa dalilan ala hurmatihi. Ini sepakat ulama itu. Perkara yang tidak dilakukan oleh Nabi itu tidak menunjukkan bahwa perkara yang tidak dilakukan itu haram. Perkara yang tidak dilakukan Nabi tidak menjadi dalil bahwa yang tidak dilakukan itu menjadi haram. Dan kok Kanjeng Nabi orang numpak sepeda, dia numpak sepeda, berarti numpak sepeda haram. Kan orang koyo niku, jadi perkara yang tidak dilakukan oleh Kanjeng Nabi niku mboten kemudian menunjukkan faedah hukum. Tidak menunjukkan faedah hukum, baik wajib ataupun haram. Sampai kemudian ada dalil yang tersendiri yang menunjukkannya. Jadi nek Kanjeng Nabi niku enggak dahar menggunakan sendok, apakah kemudian kita menjadi haram enggak pakai kalau kita pakai sendok? Apakah kalau Kanjeng Nabi itu enggak maulid Nabi, sahabat enggak maulid Nabi, apa kemudian kita bermaulid haram? Kan tidak seperti itu. Nah, untuk bisa mengetahui sesuatu yang tidak dilakukan Nabi itu haram atau menjadi wajib, niku gunakan petunjuk dalil lain. Lah kaitannya kali maulid, niku petunjuk yang mengarah ke maulid niku banyak. Karena mahabbah kali Kanjeng Nabi niku sangat dituntut. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Niku berarti maknanya mahabbah kali Kanjeng Nabi. Wujud dari mahabbah napa ya maulid. Kamu tidak beriman kecuali saya. Kanjeng Nabi ngendikakan kecuali saya Nabi lebih dicintai daripada diri kamu sendiri. Berarti kan mahabbah.
Niku itu menunjukkan apa? Menunjukkan bahwa mahabbah kali Kanjeng Nabi niku dituntut. Nah, ketika kita bermaulid itu sebagai syiar mahabbah Kanjeng Nabi, masuk arep haram. Nah, itu. Tapi alhamdulillah sekarang itu maulid itu di mana-mana ada. Bahkan ini teng Inggris niku pun wonten. Sing ora maulid niku siji. Teng Mekah maulid, teng Arab Saudi yang tidak maulid. Yang tidak maulid itu bahkan yang menyakitkan apa? Krono wong Wahabi niku khawatir petilasan Kanjeng Nabi. Nah, karena khawatir itu nanti dikultuskan, nek cara dhewe niku nek petilasan kan diziarahi niku oleh orang Wahabi niku digawe WC. Digawe WC. Jadi sebenarnya rasa hidili. Nah, ya hanya sekedar di nopo di tanda mau. Makanya gini gula. Termasuk wong zikir Allah. Jadi wong Wahabi zikir Allah niku haram. Karena mboten dalile. Nah, wis wong ngene, ora dalile. Maca selawat tibil qulub haram. Jadi pokoknya kira-kira enggak ono dalile haram. Bahwa langsung ngaten ya. Sesuatu yang tidak dilakukan oleh Kanjeng Nabi niku tidak menunjukkan faedah hukum, tidak menunjukkan haram, tidak menunjukkan apa wajib. Bisa menunjukkan faedah hukum jika ada petunjuk dari dalil yang lain. Terkait kali maulid niku banyak petunjuk. Dan riwayat nanti Kanjeng Nabi nembe dugi teng Madinah niku teng riku banyak orang Yahudi di Madinah. Ketika Nabi dugi, wong Yahudi di Madinah tesik padha puasa. Tesik padha puasa bulan apa? Asyura. Kanjeng Nabi terus sanglet kali wong Yahudi yang puasa itu. Kenapa kalian puasa pada hari Asyura itu? Jawabnya orang Yahudi, kami ihtifal, kami memperingati hari di mana Nabi Musa itu selamat saking kejaran Firaun. Kemudian Kanjeng Nabi niku jawab, nek ngono aku luwih utama tinimbang sampean. Artinya nopo? Itu dalil sebagai ihtifal, merayakan kebebasannya Nabi Musa. Terus Kanjeng Nabi nggih puasa. Yang pada saat itu belum, dan niku nuduhaken bahwa Kanjeng Nabi niku secara tidak langsung menunjukkan dia berikhtifal, merayakan sesuatu. Wujudnya nopo? Selamatin Nabi Musa. Lainnya merayakan selamatin Nabi Musa mawon oleh. Dan merayakan multi Kanjeng Nabi sing Nabi niku luwih mulya tinimbang Nabi Musa. Kok ora oleh? Itu perlu dipahami kan. Tapi ya alhamdulillah di Indonesia kalau hari Maulid niku pun tanggal merah di Istana Negara niku mergo wong NU sing menang. Nah, ini orang NU orang menang ya kawan Maulid.